De' napaturungngi Puang Allahu Ta'ala pammasena ri seddie kaum. Narekko engkai pettu yassisumpung lolona silaturrahimna padanna rupa tau. Engka to sibombe, engka to de' nasiewa ada, termasuk itu de' napaturungngi pammasena Puang Allahu Ta'ala ri seddie ro kaume. Jadi makkekkue, kalau masih ada di antara kita dendam-dendam atau masih susah untuk saling memaafkan, maka mari kita saling memaafkan. Nasaba bahaya tu. Narekko Bapak Ibu, engka lebbi tellungessoe tau sibombe, pettu yassisumpung lolona, pettui silaturrahimna. Bahaya. Nasaba makkedai Puang, apa makkedai Nabitta, yang mabbittuangngi hadisna Nabitta, "Janganlah memboikot saudaramu lebih dari 3 hari." Jadi wedding moki tu, Bu, sibombe, yang penting de' naliwengngi pole tellungessoe. Tapi persoalanna makkekkue, mattau-tauni, 3 tauni de'